Ялх эскархо а вуьйш, Нохчийчохь Росгвардин тӀелатар дина аьлла, Оьрсийчоьно Интерполан лехамашка валийтина Нохчийчуьра вахархо Бакаев Ӏела тептарера дӀаваьккхина аьлла, хаам бо РБК агенталло. Лурчах Нохчийчохь Росгвардин кӀело йина цо аьлла, Оьрсийчоьнан талламан комитето бехке веш хиллачу Бакаевх информаци дӀаяйина шаьш аьлла гӀарадаьккхинчу Интерполан инарла секретариатан кехатан копи РБК агенталлан редакцехь ю. Интерполан файлашна тӀехь терго латточу комиссига Бакаев лехамашка валарх латкъам бинера цуьнан адвокаташа. Невран кӀоштарчу Росгвардин декъана тӀелатар динера Нохчийчуьрчу ялх вахархочо стохка бӀаьста. Зулам вовшахтоьхнарг Бакаев Ӏела хилла аьлла, Оьрсийчоьно бехкзуламан гӀуллакх дуьхьал даьккхина, Интерполехула лехамашка ваккхийтинера иза. Карарчу хенахь Украинехь ву Бакаев Ӏела, шена тховкӀело яларе сатуьйсуш. Цхьа муха террор-зуламаш лелийна аьлла, Дагестанерчу Буйнакскехь виъ вахархо кхеле хӀоттур ву аьлла гӀарадаьккхина республикерчу талламан комитето. Талламчийн информацица, 2017-чу шарахь террор-организаци вовшахтоьхна, зуламаш дан Ӏалашонца Ӏаморш дӀадаьхьна хилла цара, экстремизмин кхайкхамаш беш, бакъо йоцуш герз лелош. Церан Ӏалашо хилла Буйнакскехь а, Буйнакскан кӀоштахь а террор-зуламаш лело, полисхошна тӀелатарш деш. Шайна тӀедогӀучу рицкъах деклараци тӀехь хаамаш хьулбарна мандатех ваьккхина ГӀалгӀайчуьра виъ депутат, хаам бина мехкан прокуратуро. Церан версица, Джайрах кӀоштарчу Бейни а, Ольгети ярташкарчу депутаташа деклараци тӀехь ма-дарра ца яздина шайн хьал-бахамах. Дукхачу декъана цара хьулам бина шайн доларчу а, шаьш пайда оьцучу а арачу ца баккхало бахамах аьлла, хааме даьккхина шайн сайтехь ГӀалгӀайчоьнан прокуратуро. Иштта бу Маршо радион кху сохьта хаамаш. ХӀорш кхин берш шуьйра бовза таро ю шун тхан сайтехь а, социал машанашкахь а.